Sungguh tak elok jika kita merayakan Ekaristi bahwa Kristus sendiri yang menjadi imam, kurban, dan altarnya sepanjang misa ngantuk. Boleh Romo ngantuk? Boleh. Tidur? Ya boleh, siapa yang melarang. Tapi tidur yang mengganggu saudara sampingnya, itu yang tidak boleh. Contohnya Romo, ngorok. Nah, itu tidak boleh. Ngiler netes. Kletek. Nah. Bapak Ibu, saudara-saudariku yang terkasih, kita semua bersukacita karena memiliki harapan yang baru. Di antara kita bernyanyi dengan tenang, khusyuk dan khidmat. Saudara-saudariku yang terkasih, yang kedua kita mendengarkan sabda Tuhan. Dalam bacaan-bacaan kita mengetahui bersama Allah yang membebaskan, Allah yang menyelamatkan. Persembahan darah secara simbolik pembebasan dan keselamatan dari Tuhan itu dinyatakan oleh Kristus sendiri. Yesuslah anak domba Paskah yang menumpahkan darahnya ke bumi untuk membebaskan dan menyelamatkan. Maka kegelapan dosa, kegelapan kematian, kegelapan alam kubur, kegelapan pikiran dan hati serta tindakan kita diterangi oleh cahaya kehidupan, yaitu Sang Kristus Tuhan. Dia sendiri yang menumpahkan darahnya untuk keselamatan semua orang. Hidup diubah, orang tak lagi mengalami kematian, tetapi memiliki harapan kembali secitra dengan Allah, kembali segambar dengan Allah, kembali bersatu dengan Allah. Kita sebagai umat paroki Santo Stefanus Surabaya ini sejalan searah bersama dengan semangat keuskupan, bersatu dengan Kristus dalam Ekaristi. Kristus sendiri imamnya, Kristus sendiri altarnya, Kristus sendiri kurbannya. Dia hadir sungguh dalam perjamuan Ekaristi, kurban, pembebasan, dan keselamatan bagi setiap orang yang rindu untuk merayakan Paskah. Maka saudara-saudariku yang terkasih, di dalam gereja kita yang sudah sekian lama, bahkan dengan niat ingsun yang paling dalam secara spiritual mengikuti Kristus, tak elok kita merayakan Ekaristi mondar-mandir. Tak elok kita merayakan Ekaristi bincang-bincang. Yuk tonggo nek dhewe saiki antinge apik lho iku. Iku tukune ning ndi? Allah paling yo ning keputran kono wae kok. Ora asli kuwi. Lalu saut menyaut karena iri benci karena orang lain. Lebih elok daripada dirinya. Tak elok dalam merayakan Ekaristi sepanjang misa main game terus ya. Lu ada tuh Romo? Ya saya nggak tahu. Mengingatkan, menyegarkan supaya kita sadar sungguh Yesus imamnya, Yesus altarnya, Yesus kurbannya. Maka saudara-saudari, tak elok juga kalau foto-foto rame-rame, ayo, nah, gini, lali, ada sakramen, Kristus sendiri. Nggak apa-apa Romo, itu anak-anakku. Ya kita menduga-duga, sebagaimana kita hormat pada orang tua, tunduk kepada sakramen. Ya eloklah berlutut sebentar, hormat pada Kristus. Tuhan izin ya saya mau foto-foto. Ora apa-apa, monggo.
kebangkitan, terang kehidupan. Jiwa kita diterangi oleh kasih Kristus persaudaraan dan gantian ya, bisa di sini, bisa di sini, bisa di sini. Senang, membahagiakan. Nah, saudara-saudariku yang terkasih, sungguh tak elok jika kita merayakan Ekaristi bahwa Kristus sendiri yang menjadi imam, kurban, dan altarnya sepanjang misa ngantuk. Boleh romo ngantuk? Boleh. Tidur? Ya boleh, siapa yang melarang? Tapi tidur yang mengganggu saudara sampingnya, itu yang tidak boleh. Contohnya romo, ngorok. Nah, itu tidak boleh. Ngiler netes. Nah, itu tidak boleh. Loh, romo apa pernah? Pernah. Saya di seminari kalau sudah capek, tek, sebelahi pas romo rektor, langsung disundul, balik, ayo. Gitu. Pengalaman, karena kalau misa selalu di bagian belakang. Nah, kalau di bagian belakang itu romo, nah saya datang gitu misa. Lembur terus karena selalu ngalah kalau ngerjakan tugas. Mas, aku ya jadi komputer cuma terbatas, fraternya banyak. Ini ada frater saya lihat membahagiakan. Subur sekali panggilan sukacita di paroki Santo Stefanus ini. Nah, maka saudara-saudariku yang terkasih, semakin elok Paskah ini kita bersatu dengan Kristus, maka dengan demikian juga kita hidup di dalam persaudaraan satu sama lain. Maka sudah tak ada lagi sirik menyirik, rasan ngerasani. Nah, bahasa sekarang apa ya? Hibah, itu sudah tidak ada lagi. Pulang senang ya, menyapa. Jadi kalau tetangganya jualan, ya dibeli di situ. Jangan ini ada toko lalu belinya di sana ya, karena benci sama tokonya itu. Karena sudah laris kaya lalu benci belinya di sana. Oh, barangnya lama-lama, enggak apa-apa disampaikan. Yuk barangnya yang baru, kalau baru nanti aku beli di sini. Membangun persaudaraan. Dan sekaligus tahun ini adalah tahun toleransi. Kristus bangkit bukan hanya untuk orang Kristiani, untuk orang Katolik, seluruh umat manusia merasakan cinta, merasakan kasih, merasakan pengampunan dari Tuhan sendiri. Soal mau menerima atau tidak itu masing-masing. Maka itulah makna toleran. Saudara-saudariku yang terkasih, dengan merayakan Paskah ini semangat kita diperbaharui, maka kita semakin rendah hati di dalam setiap pelayanan. Dan saya sangat mengapresiasi seluruh umat sangat tenang dan kusuk berjumpa dengan Kristus. Tetaplah di dalam kepatuhan dan ketaatan, rendah hati di dalam pelayanan, karena dasarnya sukacitaku bersatu dengan Kristus Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.